saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya, nĩna ũthokya. Tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, na nĩ wa matukũ 17 mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tafadhali, we can even go to zero rating ya VAT. Tutoe hii vitu yote. Kwanza watu wapumue. You know, we need to kuangalia maneno ya mafuta. Unajua mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũkũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtheesya mathooa ma mauta ala mongelete ngalama ya mĩkalĩle. Imekuwa lini? Ilifika aje ikawa kuna viongozi wako na akili na wengine hawana? Bwana Rais, heshima ni jambo la maana. Mwangangi kũkũlya President Ruto kũnenga atongoi ma ũlei ndaĩa na kũeka ũtũmĩa ũneeni wa kana mayĩna kĩlĩko. Watu saba kuuawa siku moja kwa sababu watu wako na maringo tu. Wameamua hiyo siku wataua watu saba na wanawaua na wanazikwa. Haiwezekani. Ninaenda kupata Kipchumba Murkomen, nimwambie mambo yenu. Atongoi Kitui kũendeea kũkũlya Murkomen kũĩkĩĩthya nĩmatũngĩĩa mũuo mĩvakanĩ ya Kitui. The challenge that we face today has nothing to do with international prices. We must exempt fuel products from VAT. Tumeleta mikakati mpya ya kudhibiti na kupunguza mambo ya hiyo bei. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla wambatu wa thooa wa mauta na ũteti wa silikalĩ na ũlei. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ matambya meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩkĩa kwĩkĩĩthya thooa wa mauta nĩwatheea? Nĩ matambya meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩkĩa kwĩkĩĩthya kana thooa wa mauta nĩwatheea? Ũitũma ũsũngĩo waku kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩkĩĩthya kana nĩyatheesya mathooa ma mauta ala matumĩte ngalama ya mĩkalĩle yĩtheea. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Athi River, ũkamba wa Mavokoni, kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩkĩĩthya kana nĩyathooa maingĩ mathooa aa kwĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwaeka ũvinyĩĩwa. Osea Kĩmanzi na maũvoo aa. Hakuna aliye kama wewe. Aineenea kanisanĩ wa PCEA masendonĩ ya Athi River, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana kwambata kwa mathooa ma mauta nĩkũkwete ũkũno kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aikũlya Mũsumbĩ William Ruto kũsisya ĩngĩ mathooa aa na kũvetanga koti wa mauta. Kwa hivyo, maneno ya mafuta, tafadhali, we can even go to zero rating ya VAT. Tutoe hii vitu yote. Kwanza watu wapumue. You know, we need to kuangalia maneno ya mafuta. Unajua mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Kwanza hapa Mavoko, now since the fuel is high, the production, I have a lot of industries here. The cost of production in my industries has gone up. O wĩ o vo, Ngavana Wavinya aiweta kana ethĩwa mathooa aa ma mauta meendeea kwĩthĩwa ĩũlũ, nĩvatonyeka Kenya ĩkaasya na viasala aingĩ ala matonya kũthamĩa nzĩ ila mathooa ma mauta aa me nzĩ, na kũete ũkũno kwĩ ũkwati wa nzĩ ĩĩ, aikũlya Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana mathooa aa ma mauta nĩmatheea. Na ndio naona watu wameanza kuhama huku, wanaenda Tanzania, wanaenda Uganda, wanaenda kufungua mafactory huku. Why are we chasing our investors from here to go to Tanzania? Ni nini Tanzania wako nayo sisi hatuwezi tukafanya? We need, sincerely speaking, kama nchi tujipeleke mikutano. As a country and as leaders, tujipeleke mikutano na tufikirie sana. How many businesses have we lost to Tanzania, Uganda, Rwanda? Tumepoteza biashara mingi sana. Namuuliza Mheshimiwa Rais, angalia, Kenyans are suffering. And you know me, I'll always tell you the truth. I will not hide from you. Kenyans are suffering, mafuta imepanda, watu hata fees ni shida, chakula ni shida. Kama hao unakaa na wao hawakuambii ukweli, wacha nikuambie ukweli. Huku ground mambo ni mabaya. Kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya Ndeti aikũlya atongoi kũeka kwingĩanĩsya ene nzĩ, na vandũ vake kũĩmĩa ũũmwe na ngwatanĩo ya kũete mũuo. We as leaders, sincerely speaking, we need to be mannerful. Ukifungua mdomo, fungua mdomo uongee kitu ya kujenga, sio kitu ya kuharibu. Watu wameanza kuchocheana. Tunaelewana? And there are others who are aggravating others. Ndio waanze kuleta nini? Vita. Hiyo maneno watu wawachane na. This is our country bwana. Leaders come and go. Yes. Viongozi wanakuja na wanafanya nini? Wanaenda, ni wakati wa muda, hata kwa kanisa, si ndio? Everywhere leaders come and go, but you should leave the place better than the way you found it, not leave it worse than the way you found it. Kwa hivyo hii nchi ni yetu, wananchi wameumia sana. Karibuni. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Kumana na wambatu wa mathooa ma mauta vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũthemba wa diesel, yu ene nthĩ ala mekalaa nza wa mũsyĩ wa Masakũ, syĩvo isio sya Katolonĩ, Mĩw'anĩ, Kĩmutwa, Mavivye, katĩ wa isio ingĩ, melasimĩka kũĩva tikiti wĩ ĩũlũ kumana na wambatu wa mathooa ma ngalĩ mũthemba wa tuk-tuk. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ ino sya tuk-tuk, Joseph Kioko, nĩ kana no nginya mathooa mambate kumana na kwambata kwa thooa wa mauta. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya tuk-tuk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ aelesya kana yu mosie ĩtambya ya kwambatya mathooa ma ũkui kumana na wambatu wa mathooa ma mauta mũthemba wa diesel. Nĩtĩthĩtwe tene ĩvinda yũmũ kuma ĩla manambatie. Nĩtĩthĩtwe tĩipĩngĩsana na akua maitũ ala tĩnakuaa, nũndũ ve thooa ũla tĩnaĩ tĩnamavundĩsya, na nũndũ mauta mambatie na 46 shillings, nĩtũkie naitũ twambatya thooa, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata o masavu ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ ve na ilĩso nene mũno nũndũ wa customer nĩsyĩkwĩw'a iemwa. Nĩtĩkũelewa situation ũndũ silye, nĩsĩ customer sitũ inongelwa mĩsaala, lakini nũndũ ĩtongelelwe mauta, ta ti andũ ma transport ũpande wa tuk-tuk, nĩtĩkalile nthĩ na twona nũseo twongele mathooa. Na mathooa twongelilo kuma Masakũ kũi Kĩmutwa nĩtĩkĩie 150. Kuma Masakũ na nzĩanĩ mpaka vaa Katũmanĩ nĩ 100. Kuma Masakũ kũi Katolonĩ nĩ 50. Kuma taoni mpaka Mĩw'anĩ nĩ 50. Kuma taoni mpaka Katethya nĩtĩkĩie silingi 60. Kuma taoni mpaka Kathome nĩtĩkĩie silingi 80. Kuma taoni kũi Kaanĩ nĩ 100. Na kuma taoni mpaka kwa Mũtĩsya nĩtĩkĩie 150. So, nĩkũlya customer sitũ, tĩthĩwe tĩithũkũma nenyu nesa, nĩmũkũlya kwa ndaĩa. Mũcomply wĩthĩe tathũkũma kwa mũuo. Nĩtĩthĩwe na kesi ĩyo ya customer atie kĩsya ndeleva silingi 30 na asemba. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩwakũlya atongoi ala me silikalĩnĩ, na mũno mũno amemba ma mbunge, kũthĩnĩkĩa ene nthĩ na kũisya ũndũ mauta asu matonya ũtheesya. Nĩweta mauta mũthemba wa diesel nĩmo matũmĩkaa mũno, na ethĩwa mathooa asu nĩmekwenda kwĩtha me ĩũlũ, ngalama ya mĩkalĩle ndĩ ndĩi ya kwambata. Tũikũlya atongoi maitũ nĩtwĩw'a mavindĩtye mũno. Nĩseng'a nĩkĩ na nĩtwamasakũie ambunge maitũ, nĩtwamanengie ũtongoi mĩvaa mbunge na ti kwĩw'a maineena. Ndyĩsĩ maendie mbunge kwĩka ata, ethĩwa maitonya ũneenea mwene wa kawaida. Nĩngũmũkũlya mwĩ mbunge, na eti ũneena mũneene ala mavikĩa mũsumbĩ witũ Ruto, aneenwe nake ewe maisha vala mavikĩte. Mbee wa apu nĩ mbee ũthi naĩ, na andũ aingĩ meũthũkũma na loans. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atongoi kuma kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ Mwandu Rachel Kakinyamai nĩmaumya wĩtano kwĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya nĩwaneenea ũvungũlu wa mũuo na kũtũngĩĩa mũuo isionĩ sya mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui kũatĩanĩa na mavithũkĩa ala matumĩte ene nthĩ aingĩ matiwa nĩ thayũ. Atongoi aa mesya kana ene nthĩ isionĩ isu methĩĩtwe mayĩkala na wia na ve vata atongoi kana minista ũũ kũĩkĩĩthya kana ũseseĩ na mũuo nĩwasyokethya kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Atongoi kuma vaa Kitui matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Kakinyamai nĩmenda minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen athĩnĩkĩe ũvungũlu wa mũuo katĩ wa mĩvaka ya kaunti ya Kitui kumana na mĩkulũlyo ya mavithũkĩa ĩla ĩtiĩte andũ kauta me akw'ũ. Maineenea kanisanĩ wa Saint Martin's Kĩthumala kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, atongoi aa nĩmaweta kana ene nthĩ mendee na kwĩkala na wia na kwenda ita sya ũseseĩ syongele operations na kumaalũkya esilĩlwa ma ũaani ala makwĩsilwa kwĩthĩa mayĩkala ithekanĩ ila syĩ vakuvĩ na mĩvaka ya kaunti ya Kitui. Ukifika, ongea na Mheshimiwa Murkomen, nilimwongelesha siku ya Ijumaa. Situmani ati kwa sababu simpigii, lakini tumeongea, lakini ni vizuri aelezewe tena ya kwamba watu wa Kitui wanaumia sana. Watu saba kuuawa siku moja kwa sababu watu wako na maringo tu. Wameamua hiyo siku wataua watu saba na wanawaua na wanazikwa. Haiwezekani katika kaunti yetu. Kama kuna usalama Baringo, kama kuna usalama Turkana, tunauliza rais wetu William Samoei Ruto, tuletee amani hapa Kitui. Juzi mtoto wa miaka 13 amechinjwa. Spika amesema akiwa hapa, huyo mwenye anataka sana kukunywa damu ya watu, aambiwe ya kwamba sisi tumetosha, na kwa sababu county commissioner uko hapa, na wewe umefanya Kitui, hii si mara ya kwanza, unaelewa Kitui vile iko. Waambie shida ya Kitui County inajulikana, shida yake iko wapi, na hawata reinvent the wheel. Hakuna suluhisho mpya, suluhisho ni moja, watu wahamishwe kutoka ndani ya msitu. Ũneeni wa mũyumbe ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo, ũla waweta kana mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩle kũmina ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, aiweta kaũ wĩthĩĩtwe vo kwa myaka mbingĩ, ĩndĩ silikalĩ ya oyu ĩna ũtonyi wa kũmina ũvungũlu wa mũuo Kitui. Hii boda yetu ya Tana River County imekuwa na mambo mingi ambapo watu wa Kitui wanauliwa. Mwezi uliopita watu saba waliweza kuuliwa kule kwa Kamare, iko Sekuru ward, pale mimi nimetoka. Watu ambao mimi nawajua, my relatives, waliweza kuuliwa cold blood na wakazikwa. Pia kuna kijana pale Nguni, wiki mbili zimepita, aliweza kuchinjwa, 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 kuchinjwa kabisa. Tulienda tukamzika last week, na ilikuwa jambo la huzuni sana. Ningependa kukuomba ndio uweze kuambia rais wetu aweze kutusaidia tupate usalama. Mũyumbe wa Kapsabet, Oscar Sudi, na ũla nĩwe e mũeni mũnene nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kwaka kanisa ũũ, nĩwaweta kana ve na vata wa kũmina ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, vala waweta kana silikalĩ ya oyu nĩkũthĩnĩkĩa vata ũsu. Kazi kuna mwenye atafanya. Ninaenda kupata Kipchumba Murkomen, nimwambie mambo yenu, na hiyo maneno itatengenezwa, na county commissioner yuko hapa. Hiyo mambo itatengenezwa, sawa sawa. Hii maneno ya insecurity na vitu ya wisiwisi ya upusupusi itaisha kwa hii serikali. Kama ile bandits waliisha, wale walikuwa wanaua watu huko wakiiba ng'ombe. Leo huko kuna amani, hata utaamini. Hii ya Kitui mambo kidogo itaisha. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ve na vata atongoi onthe me vo ma kanisa kũnenga ene nthĩ maũtao kĩla ĩvinda ĩũlũ wa mĩkalĩle ya kĩla mũthenya na kũea mũika methĩwe ma kwĩkwatĩwa ĩvindanĩ yũkĩte. Maineenea ĩtina wa kũkũsĩĩa kyathĩ kya kwova ngovia kwa amwaitũ ĩtina wa masomo ungu wa kanisa wa AIC, atongoi ma kanisa yĩ kũya Kasinga Tala matongoew'e nĩ mũtavany'a Dominic Wambua na Mary Mũtuni nĩmaweta kana kũkosa masomo ma kĩndĩni nĩ kĩtumi kĩmwe kĩetete mathĩna vaa nthĩ ya Kenya na kũvĩngĩĩsa mwĩana wa mũika na kũete makaũ kĩla ĩvinda kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũtavany'a Dominic Wambua aweta kana maũndũ ala maendee na ũkũsĩĩwa ta ngavana katĩ wa ateti nĩmaĩle ĩsũvĩano namo. Vaa enda kanisa kũũngama na kũendeea na ũtaa ene nthĩ na atongoi onthe vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana kũinethĩwa na aivu kana kĩvũthya katĩkatĩ wa ene nthĩ. Mavindanĩ ta twelekele ũsakũaninĩ, kana mavindanĩ o ta ala tũũkũna maũndũ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩvaĩlĩte mũndũ akasisya ũkethĩa aendee na kũmba generation ĩtonya ĩtha yĩ ya kĩtumi katika life ĩno tũkwĩkalaa, nũndũ mara maingĩ viongozi kana atongoi maitũ, ĩla mũndũ nũũneenia ũla ũngĩ kwa nzĩa ĩte ya ndaĩa, syana sitũ, na nĩtũtonya kũkĩlya mũika o naw'o ũte na ndaĩa, nũndũ katika kĩndũ kyonthe kĩla kĩũneenwa nĩ mũndũ kĩthĩawa kĩna impact different katika maisha ma mũndũ. Nũtonya ũneena kĩndũ ũkona ta ũw'o ĩneenasya kwa saa isu, lakini andũ aingĩ nĩmaendee na ũkwĩthukĩĩsya ũndũ ũkwasya. Kwoou ĩvinda nĩyo yĩĩ tũsiany'e na kĩndũ kĩla mũndũ nũũneenaa, tũsiany'e na mĩendele yitũ. Mary Mũtuni aiweta kana ethĩwa kũkethĩawa na maũtao kana o masomo ma kĩndĩni katĩkatĩ wa mũika, maũndũ amwe nĩmevetana namo na kũsiĩĩa wanangĩko ũla ũendee na ũkũsĩĩwa na mũika kwasya nzĩa kana ũnĩ woo. Maũndũ maingĩ ma ũsatani kana ma nthĩ nĩmevetaa kũla maĩ, nũndũ syana ithi ila syamanyĩw'a ndeto ya Ngai, o na syĩko mbingĩ mwĩw'a syĩ kũndũ syĩkiwe kana kũaana, ndeto ya Ngai nĩmakanasya, na mayĩtha me aĩlu, na nthĩ yitũ ĩyĩthĩwa na mũuo, na syana sitũ iyĩkalany'a nesa. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo na kya vata kwa asyai, kwa syana syonthe kũetwe nyũmbanĩ ya Ngai, nĩ kana imanyĩw'e ndeto ya Ngai, ĩla ĩkũtuma nthĩ yitũ yĩthĩwa na mũuo, syĩtha syĩ syana sya kwĩkwatw'a o na ũnĩ. Kwoou ndiũkũlya mwene nthĩ w'onthe na andũ onthe ũla wĩthukĩĩsye, na nthĩ yitũ ĩkwate mũuo ĩkanisanĩ, tũendee na kwĩana nũndũ wa kwĩthĩwa kwĩ atongoi ala Ngai wiĩte makanisanĩ onthe, nĩ kana mavikĩe na kũtũngĩĩa kĩla ĩika yĩthĩwe yĩ yaĩlu mbee wa Ngai na even mbee wa andũ. Kwoou Aa makwata maũvundĩsyo maiweta kana nũndũ wa vata kwa mĩsyĩ yonthe kũtũngĩanĩwa vamwe kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, mathĩna ala matonya kũmbĩla nthĩ ya Kenya aingĩ maumaa mĩsyĩnĩ, na nĩ nzĩa ĩmwe nzeo ya kwĩthĩwa na kĩeleelo kana mĩsingi mĩlũmu. Kũu nase nĩ kĩkundi twĩthĩĩtwe twĩmanyĩsya maũndũ maingĩ. Kwoou ti kũkomana na kũsoma kwĩ kw'oka, no nase vamwe na kũsoma, nĩtũsomaa ũndũ ũtonya kwĩyĩendeesya we ta wĩ mũndũ mũka. Kĩsomo kĩthĩwe kĩ ũtethyo mathayũnĩ maitũ. Aingĩ twĩ aka ma mũika mũnini, na kyatwaka mũno kwĩntha na mũĩkĩĩo mũlũmu, kyatwaka mũno kũmanya maũndũ maingĩ ĩũlũ wa ũndũ tũtonya ũsũvĩa mĩsyĩ yitũ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ matambya meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩyatheesya thooa wa mauta? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo tũkũendeea kwĩtha kana nĩvo tũkwĩthĩwa tũyosa maũtũmani maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte ũtavĩtye nĩ matambya meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩyatheesya thooa wa mauta nĩ kana mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya aeke ũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ndũkathi vaasa, ndũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani, Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, mũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792 7925 53, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩ na ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals. Yaani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK0001157. Nĩũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũngĩthya ũneeni wa President William Ruto, ũla ũnaneenie ĩla ũnaĩ na kĩkalo na amwe ma atongoi kuma kaũndĩnĩ ya Bungoma, vala President William Ruto ũnawetie kana Kalonzo ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu ĩasa na ndaatethya Akenya. Aineenea ũmbanonĩ wa Awanda kũya ngalĩko sya Rwainĩ kaũndĩnĩ Ilovi, Kalonzo nĩwasya kana ũneeni wa President William Ruto nĩwakwanangĩa ndaĩa ovisi wake wa ũsumbĩ. Kavindanĩ kau ayumya ũkany'o kwĩ nzama ya IEBC kana ĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩlya ũthũkũmi wayo ũlikĩlĩlwe nĩ atongoi ala me serikalĩnĩ. Mwaka mweũ na maũvoo. Nauliza, baina ya Kalonzo na Ruto, nani mjinga? Nani mjinga? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũthekea President William Ruto, aiweta kana nũtelemete nũndũ mawonany'o onthe meonany'a kana Akenya maikamũsakũa ũnyuvaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Umeangalia upinzani saa hii, kura ikipigwa, Ruto hayuko. Hayuko. Si ni kweli? Hiyo ndio inamkera. Na mambo bado. Mambo bado. Aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Ruai kaũndĩnĩ Ilovi, Kalonzo nĩwaweta kana President Ruto ena kũtelema kwingĩ na nĩkyo ũkũneena na ũthilĩku mwingĩ kũmwelekela. Kalonzo aithingilĩla kana ũneeni wa Ruto yĩla ũnakomanĩte na ene nthĩ kuma kaũndĩnĩ ya Bungoma ta ũnaĩ wa kũvũthĩĩsya ovisi wa kĩũsumbĩ. Ruto aliita viongozi kutoka Bungoma, makasisi, akaleta Ikulu. Kwanza yeye matamshi yake ni ya kuharibu heshima ya ofisi wa kiongozi anaitwa rais. Anaanza, badala ya kuhutubia watu wa Bungoma, anageuza anakuwa anahutubia Kalonzo Musyoka. Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, yeye, mimi Kalonzo ndio mafuta? Hebu angalia imefika ngapi? 214. Diesel peke yake 242. Badala ya kushughulikia mafuta, Nairobi sio Strait of Hormuz. Tunajua ulaghai, wizi, wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, kana ndyaĩlĩte ĩtĩkĩla ũthũkũmi wayo ũlikĩlĩĩlwe nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ. Aiweta kana ũnyuvani ũkĩte vai ĩvuso ya kũya kura. Juzi, chairman wa IEBC anaitwa Ethekon aliitwa ofisi na Murkomen Interior kama chairman wa IEBC, akaenda anakimbia kukimbia, wakaenda wanatoa taarifa ya pamoja. Nataka nimuulize Ethekon, umeanza mapema sana ndugu yangu. Wakenya, Kenyans will never, never, never accept that you are going to be used by William Ruto to rig the next election. Kalonzo nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei yĩendee na kũmbany'a ũkũsĩ wa kwĩana wa kũmũsikata President Ruto kotinĩ mũnene wa nthĩ syonthe, ICC, nũndũ wa syĩko sya ene nthĩ kũawa kwa nzĩa itekũeleeka. Nimesema wale vijana aliua, wale vijana waliuawa na polisi. Kwanza hawa polisi lazima washikwe, wapeleke korokoroni, na kisha baadaye yeye atoe apology hadharani kwamba yeye amesimamia uuaji wa vijana zaidi ya 100, vijana wa Kenya. Ruto alikuwa amewekwa kamba hapa na International Criminal Court. Ruto, kumbuka wewe nilikutoa huko, lakini vile umeanza kuua vijana kiholela, Hiyo rekodi tunaweka. Wale vijana aliua 2023 wakati wa maandamano, na wale vijana aliua 2024 wakati vijana walikataa wizi wa kimabavu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩwetie ta ĩyũmbanĩtye kũũngamĩa ngalama ya amanyĩw'a ala me kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kũmathuthya mũika kũsoma. Ũũ nĩ kwĩanana na minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Makueni, Japheth Mang'oka, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, kũnengane mĩio ya kũsomea ya masomo ma practicals. Titus Makau nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ, Mang'oka nĩwaweta silikalĩ ya Makueni ta yĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma kĩũvundi nĩmakwata kĩsomo kĩanĩu, aiweta kana athũkũmi ma kĩũvundi nĩmo wĩkwatyo wa Kenya. Nĩmo tũendee na ũtrain nũndũ wa ala mathi kũya university, mathi ũsomea maũtakĩtalĩ na syĩndũ ingĩ, asu sana sana maendaa maendete. Lakini aa syĩndũ ila tũũmatrain, nĩkyo twaĩle ũmatrain. Na twaĩle ũma-equip kũla meũsomea, tũmasomethye nginya maende makavike ĩvinda ya mũtiani. Yes. Ndũkew'e nũsomie we mwei wa 11 na ũitoloka. O ĩngĩ Mang'oka nĩwakathĩa vanene ataalamu ma ũiiti ndũanĩ kwa kwĩyumya kũtetheesya matakĩtalĩ maũndũnĩ ma ũiiti o ũndũ ũmwe na kũmaola wĩa, vala wakũlya silikalĩ ya Makueni kũũngama na ataalamu aa. Nĩngũtũngĩa mũvea nũndũ wa timu ĩno, we ũla mũkũthũkũmaa. Bwana CEO, I'm so happy nũndũ nĩtũthiũũkaa around na tũkona wĩa ũla matakĩtalĩ aa mathũkũmaa. Kwoou maendee nesa, na ĩndĩ yu silikalĩ nũndũ ĩtũendee na ĩkĩa mikakati, tũma support. And I like mindo ya His Excellency nũndũ ila nyamũ syenyu mũnengawe kĩla mwei, aatĩĩaa ũkethĩa nĩsyenyu syekata. Kwĩ kũndũ kũũya kũngĩ, kaunti ingĩ, ikuaa myaka. Mbesa iyĩsa ĩkata. Iyĩsa kũka. The other day nĩneew'ie kwĩ o kũndũ angĩ meũthooewa isululu nĩ kana wĩsa ĩthĩa wĩa woo nĩweka kyaũ? Laisi. Any support which can be given to this team should be welcome. Yeah. Andũ aa mathũkũmaa wĩa mũseo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Ndio, ndio. Nĩ ũtanu mũnene kwĩ ekali ma Masakũ, Ilovi, Kajiado, Kiambu, Murang'a na mawĩthyũlũlũko ĩtina wa kĩtesi kyaku kyendete kya Mũtongoi FM kwa manja wĩthukĩĩsya waku vala yu ũkakwatasya Mũtongoi FM kwĩsĩla ithimi sya nzevenĩ sya 107.5 Kitui na mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla 103.3 na Makueni kwĩsĩla ithiminĩ sya 100. Aneena mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kĩĩ Nick Nyamai nĩwaendeea kwatha ethukĩĩsya kũendeea kũmaĩlĩlya wĩthukĩĩsya vamwe na ũsyaĩĩsya. Susan Kavili nũkũelesya. Kameme kaku ka Mũtongoi FM nĩkaendee kũkwaĩlĩlya maũndũ o kĩla mũthenya, na vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kameme kaa kakwete ithimi nzaũ sya kĩsevenĩ kana frequency ya kaunti ya Masakũ, Ilovi, Kiambu na Kajiado, vala yu ũtũkwatya kwĩsĩla 107.5. My name is Nico Nyamai. I am the managing director for Two Floor Limited. Two Floor Limited houses Mũtongoi TV and Mũtongoi FM. Leo, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 5, tuko na furaha sana kwa sababu kwenye ushirikiano wetu sisi kama Two Floor Limited and BSI, tumewezesha ama tumefanikiwa kuwa na ile frequency ya Machakos ambayo inakuwa ni 107.5 FM. Saa hii kwa mafans wetu, wasikilizaji wetu wote wakiwa Machakos, wakiwa Nairobi, wakiwa Kajiado, Murang'a, kote huko Kiambu, saa hii wanaweza tupata on 107.5 FM. Hiyo ni Mũtongoi FM. So I want to say thank you to the team from Mũtongoi FM and TV ambayo niko nayo hapa, na pia from the team kutoka kwa BSI. And BSI, want to say thank you so much for the collaboration that we have. as True Flow Limited and as also BSI. Aineena ĩtina wa kũkwata frequency ĩĩ nzaũ, mũũngamĩi mũnene wa kambuni wa True Flow Limited ĩla yĩna Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, Mr Nicholas Nyamai, nĩwakathĩĩa ĩtambya ĩĩ na amatha ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM kũendeea kũmaĩlĩlya ũtangaasi. Twĩasya yu kwa ethukĩĩsya maitũ, ala ĩndĩ nĩ mafans maitũ ma Mũtongoi FM, nĩ kana oyu nĩtwavika. Twĩsĩ kana ĩndĩ mwĩthĩĩtwe mwĩkũlya Masaku mwĩsaĩsa ũtwĩw'e ndĩĩ, Nairobi mwĩsaĩsa ũtwĩw'e ndĩĩ, Kiambu, ala maitũ me Murang'a, Kajiado ĩno yonthe, oyu vai na wasiwasi. Nĩkwĩthĩwa ĩndĩ nthĩnĩ wa radio yaku, wenda ũtw'e no 107.5 FM. Na ĩndĩ twĩthĩwa ĩndĩ twamina ũvika. Kĩla twenda ũmwashua, na ĩndĩ kuma ithyĩ the management ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, nĩ kana kĩsese kĩĩ nĩkyo kya Mũkamba, kya atongoi. O tondũ kĩtetwe Mũtongoi, nĩkwĩthĩwa kĩla Mũkamba w'onthe na Mũkamba asyaĩtwe kwĩthĩwa e mũtongoi. Ithyonthe twĩ atongoi. Na ĩndĩ vo tũkwasya kana yu Mũtongoi FM nĩyamũvikĩa nesa. Twĩ yonthe, Mwingĩ yonthe, no tũkwate kwĩsĩla 103.3, na wĩ ngalĩko sya Kibwezi, Makueni yonthe, Wote, no tũkwate kwĩsĩla 102, I mean 100.2 FM. Na yendete nginya Mombasa Road, tũkavika nginya ngalĩko sya Malili. Na ĩndĩ wĩ ngalĩko sya Mombasani, of course, isu andũ maitũ ma Vuria naku, nĩtwĩsĩ kana ĩndĩ mwĩthĩĩtwe mũte ũtũkwatya. Don't worry, we are coming. Nĩvo tũkwasya kana Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kau namo maovisa kuma kambuninĩ wa BSI na ũla ũkwatanĩte na Mũtongoi FM kwĩkĩĩthya nĩmakwata frequency ĩĩ nĩmathana kũendeea kũkwatana na kameme kaa kwaĩlya ũthũkũmi. Kwetu sisi BSI, tunashukuru sana kwa Mũtongoi and the entire leadership kuona ni vyema kutupa nafasi kuwa tunashirikiana nao kuona kwamba wanatamba ama wanaenea maeneo mapya, na ni ombi letu tuzidi kushirikiana, na tunawahakikisha kwamba tutazidi kuwapea kazi ama kuhakikisha mnaridhika na ile kazi ambayo tutakuwa tunawafanyia. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki, abariki Mũtongoi, izidi kupanuka, izidi kusonga mbele. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Kwĩkinyĩĩa kwa mathooa ma mauta vamwe na ngalama ya mĩkalĩle va nthĩ ya Kenya kavindanĩ ka kampeini sya ũsakũani wa mwaka wa 2022 kwaĩ ĩtina ĩnene sya kũsakũwa kwa President William Ruto, ĩtina wake kwathana kũthĩnĩkĩa oosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Nĩkw'o kũũmũya mũtwe oyu kĩthitonĩ kyake kya kũmantha tamu wa kelĩ ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata kĩwango kya ĩũlũ vyũ mbee wa ũndũ kwa kũsĩĩwa. Kwĩanana na mũvĩa wa mwaki na mauta vaa Kenya nĩ kana mathooa aa ma ĩũlũ mothootheetwe nĩ kaũ katĩ wa nthĩ ya US na ĩla ya Iran, ĩndĩ we kũũ nĩ ũmwe wothootheete kũendeea kũoleka kwa ũatĩĩi wa President William Ruto, vala ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya TIFA wa kyumwa kĩĩ ũnoonanisye kana ũatĩĩi wake ũolekete mbikĩa kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100. Mũlĩĩ Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Masonĩa kwambata kwa mauta ma petroli na silingi 28 kwa lita, nayo diesel kwa silingi 41 mũvĩtu kũvikĩa mathooa ma bidhaa ĩsu kũvĩta silingi 200 kwa lita tokw'o kwaĩ mwiso. Wakana ũũ Akenya manakomie na kĩũyũ kingĩ ĩtina wa petroli kwambata ĩngĩ kwa silingi 16 kwa lita, nayo diesel kwa silingi 46 kwa lita. Ta mbele kũseo kwa ĩvinda ya mbee vyũ, diesel ĩthonokya thooa wa petroli ĩtewa kwa silingi 242, nayo petroli kwa silingi 214. Mwei ũmwe mũvĩtu lita wa petroli ũnavikaa vaa Kenya kwa silingi 106, na ũla wa diesel naw'o ũivika kwa silingi 138. Na ĩndĩ ĩtina wa kwongela koti kĩvathũkany'o, mathooa asu mayambata vala kumana na kaũ katĩ wa nthĩ ya America na Iran, ũla ũthothetwe kũvingwa kĩao kya ũkanganĩ kya Strait of Hormuz kĩla kĩtũmĩkaa kũlatya mauta nthĩ sya Ũarabunĩ. Mathooa asu manambatie mwei ũũ, vala yu petroli ũvika Kenya kwa silingi 117, nayo diesel kwa silingi 168. Na ĩndĩ mathooa asu mongelwa koti na ngalama ya kũmathaĩkya Kenya onthe mayambata. Mathooa ma ĩũlũ methĩĩtwe maikũsĩa kĩo kuma kwa Akenya, nayo ngalĩko ĩla ĩiweta silikalĩ yambatĩte mathooa asu nũndũ President William Ruto enda kũseũvya vaita viasalanĩ wa mauta. Vala ũvandenĩ ũngĩ, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũkwendekethya koti wa 8 ĩũlũ wa 100 wa VAT ũla wĩkĩtwe mautanĩ kũvetwa. Na ĩndĩ silingi 7 sya koti wa kũlya malelũ ila syongelilwe mwakanĩ wa 2024 kũvetwa. Ta mbele ũtonya ũtheesya mathooa ma mauta mbikĩa silingi 195. The challenge that we face today has nothing to do with international prices, because when you look at the neighboring East African countries who are importing oil from the same source in the Middle East, their prices are down. We must reduce our VAT further from the current 8% to zero in the short term, We must exempt fuel products from VAT. Liwe liwalo, mbele nyuma, kulia kushoto, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeleta mikakati mpya ya kudhibiti na kupunguza mambo ya hiyo bei. President William Ruto atũmĩie kadi ya kwambata kwa mathooa ma mauta na ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya kumana na kaũ katĩ wa nthĩ ya Russia na Ukraine kwĩmanthĩa ũatĩĩi ũsakũaninĩ mũvĩtu. Kadi ĩla ĩvĩndũkie kũmũya mũtwe ũyũ kũmantha tamu ya kelĩ kũendeea kũteleva nthĩ ya Kenya. Wonany'o wa kĩu ũkunĩkĩli ũla ũnatwaiwe nĩ ikundi ya TIFA kyumwanĩ kĩu ũla ũnonanisye President Ruto nĩwe ũtongoetye masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi. Nĩ ngwatanĩo katĩ wa ngalĩko ũlii na ũkava wa Linda Mwananchi kyamanĩ kya ODM nũsima ndoto syake sya two term. Ũkunĩkĩlinĩ ũsu, President Ruto anatongoetye na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100. Fred Matiang'i wa Jubilee na kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100, Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi na kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100. Na ũla wa Deputy President na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100. He's followed by Kalonzo Musyoka at 19%, followed by Fred Matiang'i. Ũkunĩkĩli ũũ nĩ wonany'o wa wathi ũmwe ũla wĩthĩĩtwe ũthyĩnĩ wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Edwin Sifuna na David Maraga wa ethĩwa nĩmakasinda President William Ruto nĩmaĩle kũkwatana. Masavu aya mayonany'a ngwatanĩo ĩũ nĩũvikya kĩlungu kya 50 kwongela 1 ĩũlũ wa 100 ũsakũaninĩ twathi na kũsinda President William Ruto. Tutashikamana pamoja. Some of us have the history of saying, "So and so is better than me." We can't all be the same. And I think what we stress here is the team, and the team, and the team, and the team. Our brother Maraga, you'll not be moving along with us. Sasa njoo, tusonge. We are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti, aendelee kukandamiza wananchi wetu. O na ũu vo, masavu aya methĩĩtwe maithi ũvathũkany'o na mosũngĩo ma mbee wa maũsakũani manini 10 ala matũĩĩswe nĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, vala President William Ruto na anyanya make ma oyu silikalĩnĩ ya broad-based masindie ũsakũani wa kĩvĩla kya ũseneta wa Baringo mwaka mũvĩtu, vamwe na ivĩla syonthe sya ũmbunge maũsakũaninĩ mavĩtu ma Mbeere North, Malava, Magarini, Ugunja, Banisa na Kasipul kauntinĩ ya Homa Bay. Na oyu metũkĩkĩlye ũmbungenĩ kya Emurua Dikirr kauntinĩ ya Narok, vala David Keter wa kyama kya UDA ũnasindie e na mbee wa kula 18,000, e mbee wa mũsindani wake wa vakuvĩ Vincent Rotich wa kyama kya DCP, ũla ũna na mbee wa kula 10,000. O na ũu wĩ vo, ateti ma ngalĩko ũlii meweta ũũ nĩ ũsindi mũnene wa DCP ĩsiwa Emurua Dikirr nĩ wĩĩ wa kĩũteti wa President William Ruto. What happened in Malava? We all know they didn't win. UDA did not win in Emurua Dikirr. UDA did not win in Mbeere North. And UDA will defeated. We are going to employ a different strategy. Ol Kalou, tutawashinda, tutawashinda in round one, not even round one. Kabla hata saa 10. Na hata huko Ol Kalou, tutawalima huko. Unajua hii upinzani ya Kenya, it is so useless kiwango kwamba yule reject, yule kiongozi reject wa UDA mwenye alikuwa na tabia mbaya, tukamtoa kazi, ndio anaenda kupanga upinzani. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya President Ruto kũnenga ndaĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aivũthĩĩsya ũteti wa nũmangano ũla President wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya wa kũweta ũla wĩ na kĩlĩko. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe, Mwangangi nĩwaweta ivathũkany'o sya kĩũteti syaĩlĩte kũtuma kana syaĩlĩte kũtũmĩwa kwonzya atongoi. Aiweta Kenya nĩ nthĩ ya demokrasia na atongoi menda ndaĩa. Susan Kavili nũkũelesya. Mũnini wa ngavana wa Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamwenda President William Ruto kũnenga atongoi ma ũteti ndaĩa na kũeka kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kya ngumangano. Jambo la kwanza, ni vizuri kwa viongozi kuheshimu wale mnaowaongoza na uheshimu viongozi wengine. Sasa na mimi nauliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, imekuwa lini, ilifika aje ikawa kuna viongozi wako na akili na wengine hawana? Bwana Rais, heshima ni jambo la maana. Sitaki nikujibu wewe ukikule na uko na mandate ya nchi, lakini pale unatupeleka tutakujibu, na hatutaki tuende huko. Tafadhali, tuheshimiane. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Makedonia kũya Athi River sub-county-nĩ ya Mavoko, Mwangangi nĩwaweta kana ũteti wĩaĩlĩte kũtwaĩwa wa ngumangano kwa atongoi ala angĩ. Na ahead of the next elections, tusiongee vitu ambayo italeta political temperature juu. Turudi mahali tulikuwa huko 2007, 2008, kwa sababu kuna mtu anaona ako na akili na wengine hawana. Ĩngĩ nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ilĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo ũsakũaninĩ mũnene twendete nĩ kenda kũmũsinda President Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Ayongelaa kwasya kana ethĩwa ngalĩko ya ilĩ nĩmakwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩmomũsinda Ruto kwa kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa 100. Tafadhalini. Tafadhalini. Tuungane. Muungano ni jambo la maana. If we are together, na tumeungana, tuko kitu kimoja, Mount Kenya, Mount Kenya South, msidanganywe na hizi vitu nasikia. Ikiwa sitting president anapata 24% countrywide support, that is a candidate ya kwenda nyumbani express home. Na hao wengine wote tumeambiwa wakiungana wako na at least minimum ya 76%. Sio ni serikali? Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Susan Kavili. We nũkwĩtĩ kana nĩ kyaũ to ũkwona serikali yaĩlĩte kwĩka kwĩkĩĩthya kana mauta nĩmatheea? Nĩ kyaũ ũkwona serikali yaĩlĩte kwĩka kwĩkĩĩthya kana thooa wa mauta nĩwatheea? Ũngĩ akasya mauta matheee kwa thooa ũla waĩle Akenya maeke kũvinyĩĩkĩka. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawani. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV Philip Mũlili, ala konzani na mauta mekale nthĩ na maitheesya mauta. Ũu nĩw'o twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Syongama saa 3 tũkwĩthĩwa tũisyokethya tũendee kũmanyĩthya. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masaku mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, kĩtundumo na ũsisivu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kũkũsĩwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.